Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Hnub no kuv yuav los qhia zaj khawv koob tiv thaiv dab lossis yog tiv thaiv cov neeg siab phem siab tsis zoo uas tso dab tuaj tom yus pub rau peb sawv daws tau kawm coj mus siv pab rau peb tus kheej thiab peb tsev neeg. Zaj khawv koob ntawm no ces kuj yog kawm los ntawm hauj sam thiab nws yog zaj khawv koob uas zoo kawg nkaus li. Yog li ntawd tsis xav pub kom nkim lub sij hawm thiab ces kuv yuav los qhia txoj khawv koob pub rau peb sawv daws tau kawm ua ntej tso kuv mam li los qhia txog txoj kev siv ntawm txoj khawv koob no pub rau peb sawv daws tau kawm thiab. Txoj khawv koob no ua ntej koj yuav kawm koj yuav tau taws ib tug tswm ciab coj los kom ciaj ciaj coj los tso ntawm koj hauv ntej los yog coj los tuav ntawm koj sab tes tso koj mam li kawm nws thiaj li yuav siv tau. Yog li ntawd koj ua tib zoo los mloog, kuv yuav maj mam hais qeeb qeeb pub rau koj, koj thiaj li yuav kawm tau yom. Txoj khawv koob no nws kuj yog txoj khawv koob hais lus Nplog lus luv xwb, vam thiab cia siab tias yuav yooj yim rau koj heev. Yog li zaj khawv koob no nws hais xws li tom ntej no: Sādhu, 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 namo tassa bhagavato บำเพ็ญปฏิบัติตนกู เพื่อญาติที่บ่ได้องศาหงส์ทิพย์ sādhu, sādhu, sādhu. Koj hais sādhu peb lwm ces koj hais kiag zaj khawv koob mus xwb na. Ces kuv rov qab hais dua ib lwm qeeb qeeb dua. Sādhu, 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 namo tassa bhagavato บำเพ็ญปฏิบัติตนกู เพื่อญาติที่บ่ได้องศาหงส์ทิพย์ sādhu, sādhu, sādhu. Rov qab mloog kuv hais dua ib lwm qeeb qeeb rau nej dua na. Sādhu, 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 namo tassa bhagavato บำเพ็ญปฏิบัติตนกู เพื่อญาติที่บ่ได้องศาหงส์ทิพย์ sādhu, sādhu. Yog thaum koj kawm tau zoo lawm ces koj hais kom nrawm nrawm na, koj txhob hais qeeb qeeb li no lawm yom. Ces ua ntej koj kawm tau txoj khawv koob no zoo lawm ces koj yuav los mloog kuv piav txoj kev siv thiab. Txoj kev siv ntawm txoj khawv koob no ces koj yuav tau muab ib txoj xov paj dawb coj los tuav ntawm tes ces koj hais ib lwm tag ces koj khi lub pob, koj tshuab ib pas rau ces koj khi kiag lub pob ntawd rau ces koj hais peb lwm ces koj tshuab kom tau cuaj pas na. Koj hais ib lwm koj tshuab peb pas rau yom. Ces koj hais peb lwm koj tshuab cuaj pas ces koj khi peb lub pob rau txoj xov paj dawb ntawd coj mus khi rau tus neeg uas nws yuav tawm mus kev deb los puas tus neeg nws raug lawv tso tej yam tsis zoo tuaj rau nws, ces koj ua txoj xov paj ntawd coj pais khi rau nws sab tes yom. Ho yog tias koj yuav ua khi rau koj, koj khi tsis laib ces koj ua rau txoj xov paj ntawd ces koj muab rau nws, rau lwm tus nws los khi koj los yeej tau ib yam thiab. Thaum koj ua no tas lawm nws yuav thaiv tau koj zoo heev li na. Tej neeg siab phem siab tsis zoo los puas cov neeg nws tso nws tej dab phem dab tsis zoo tuaj nrhiav noj nrhiav haus thiaj li yuav tsis raug koj. Thiab koj mus rau tej lub zos Nplog, zos pov thawj, zos cos tej los lawv thiaj li tsis muaj peev xwm yuav ua tau phem rau koj na, vim rau qhov koj muaj txoj khawv koob no lawm. Tsis tas li ntawd, txoj khawv koob no nws tseem yuav pab tau koj lub sij hawm thaum koj mus pw liaj pw teb los yog koj mus laij hav zoov tej koj tsis tau luag, ces koj yuav khaws peb lub pob zeb los. Thaum koj khaws tau peb lub pob zeb los ntawd lawm ces koj yuav txheev ib lwm tshuab peb pas rau ib lub pob zeb ces txheev peb lwm tshuab cuaj pas kom tag rau peb lub pob zeb ntawd yom. Ces koj muab coj pais pov rau peb ces kaum thaiv koj ces koj pw ces yuav tsis ntshai dab tsi li lawm na. Txoj khawv koob no nws kuj yog txoj khawv koob uas zoo kawg nkaus li, kuv kuj yog siv los kuj yog tau txiaj ntsig zoo kawg li. Kuv kawm tau ob xyoos no lawm yom, ces kuv kuj yog kawm los ntawm ib tug xib fwb Hmoob xwb. Tus xib fwb Hmoob ntawd los kuj nyob hauv peb zos no ces kuv kuj yog kawm los ntawm nws. Nws pais kawm ntawm ib tug xib fwb fauj sam nyob rau sab Vaj Viam raws li nws qhia rau kuv yom. Ces txoj khawv koob no nws kuj yog pab tau ntau yam kawg li thiab ces kuj vam thiab cia siab hais tias thaum nej kawm tau lawm ces nej yuav siv tau raws li nej siab xav thiab. Tsuas thov kom nej kawm tau los coj los siv kom noj lus. Thiab yog nej ho xav kawm txoj twg los kuj hais los, kuv kuj tsis yog ib tug neeg kom paub khawv koob ntau ntau thiab tab sis kuv kuj khaws tau me ntsis khawv koob cia hais tias yog peb Hmoob tej tug cia los pab thaiv rau yus tus kheej. Kom kuv txawj txawj kuv kuj tsis txawj thiab na, tab sis mas kuv kuj paub me ntsis ua dog ua dig no xwb thiab. Nej ho caum caum kuv thiab pab tiv tam pab nias like rau kuv thiab os. Tom ntej no kuv thiaj li yuav muaj lub dag lub zog coj los qhia kuv tej me khawv koob pub rau nej sawv daws thiab yom.